Aleyküm selam. Kayırlıktın. Kesk kabar anası. Assalamu alaikum. Gülnaz'a sırağınız var deyit sizden mazalap jürgen. İya, iya. Aha, koya veriniz. Aldı men, assalamu alaikum. Mına Mädi ağam bastatkan tümgü kabar. Aleyküm assalam. Uzağınan bulsun, kutlu bolsun kabarlar. Amin. Öte kızıgıp tanğı kabar men oyanıp keşk kabarını ben demalam. Gülnaz hanımga da sırağımız var et. Жеке өмірме қол сұқты деп ойламаңыз, бірақ Гүлназ ханым махаббатыңыз өмірлік жігітіңіз бар ма деген сұрақ. Не деген сұрақ? Не деген сұрақ? Не деген сұрақ? Эфирде хабарда. Түнде. Хабарда. Түнде 12-де. Ал шынайы жауап күтеміз дейді. Қойылымда шет жағасын айтты бірақ жаңа, иә? Басың бос па деп сіз қойдыңыз ғой. А, мен иә, басым бос, тұрмыс құрмағанмын. Естіп отырсыз ба? Басқа қалай жауап берем? Ол кісі үзіліп кетті ау деймін. Үзіліп кетті дегенде қалай? Үміті үзіліп кетті. Үміті үзіліп кетті. Үзіліп кетті. Жоспар әлі алыс па оған әлде? Меніңше бұл енді бұйырған уақытта болатын. Қанша кинодан кейін? Бұйырған суббота дейсіз ғой. Бір бұйырған, иә, пятница мен суббота. Сондықтан нақты айтамын. Бойдақ жігіттердің құлағына алтын сарға бір суббота. Астанада қонамыз бойдақ деген десіп телефон мұрсып